Къамел деш ю Маршо радио. Нохчашна хала ду немцойн юкъараллин дакъа хила аьлла дӀахьедар дина Германин Бранденбург лаьттан чоьхьарчу гӀуллакхийн министро Шрётер Карл Хайнца. Цунна хетарехь, нохчаша низам лардечу органашка гӀо деха деза, шаьш цхьана проблемана хьалха нисделча, низам тидаме а ца оьцуш, иза шаьш къасто гӀертачул. Германехь, Европерчу кхечу пачхьалкхашкахь санна, мухӀажарш лоручу хенахь Ӏедал дац къомах муьлш бу бохург тидаме оьцуш. Нохчий бу Оьрсийчуьра мухӀажарш аьллачу могӀаре язбина. Цундела муьлхха а нохчийн мухӀажарех лаьцна далош долу терахьаш гергарчу хьесапехь бен хуьлийла дац. Шрётера дийцарехь, Бранденбургехь вехаш хила мегаш ву 7000 сов нохчо. Берлинерчу нохчийн жигархоша дало терахь ду 5001 Германин коьртачу гӀалахь. Цара дийцарехь, ерриг а Германехь бехаш хила там бу иттаннаш эзарнаш нохчий. Коьртачу декъана уьш дӀатарбелла бу немцойн яккхийчу гӀаланашкахь: Берлинехь а, Гамбургехь а, Нюрнбергехь а, Дрезденехь а, Кёльнехь а, Мюнхенехь а. Царах дукхахберш кхаьчна цига 2012-чу шарал а тӀаьхьа Германино нохчий берриш тӀеоьцу аьлла Нохчийчохь эладита даьржинчул тӀаьхьа. Германера нохчий масийтта декъе бекъабелла политика а, кхидерг а бахьана долуш. Йозуш йоцуш хиллачу Ичкерин агӀончаш, Кадыровн агӀончаш, бусалба дин лелош юкъайолчу башхаллаш бекъна нах, экономикан бахьанашца махка бевлларш, могушалла тоян дагахь мухӀажаралла тӀеэцнарш, иштта кхин а. Германин Ӏедалхоша комментареш еш а, немцойн зорбанан гӀирсаша Ӏедал дац, кхечу къаьмнашца буьстича, цу пачхьалкхехь немцойн юкъараллах дӀакхета ца луурш нохчий бу бохуш хьехор. Царна хаьа нохчий шайн бизнес схьайоьллуш хилар а, яккхийчу компанешкахь болх беш хилар а, лакхара дешар доьшуш хилар а, дуккха а белхашкахь кхиаме хиларх лаьцна а, царна шайна а тамашийна хетачу моделийн бизнесехь а цхьаьна. Германера цхьаболчу этникан тобанаш толлучу говзанчашна хета нохчашна шайн вовшахтохаралла оьшу аьлла. Кавказ.Реалица къамел динчу нохчийн диаспоран жигархочо дийцарехь, иза дан гӀерта уьш дуккха а хан ю. Амма цкъачунна барт хила аьтто ца баьлла церан тайп-тайпана политикан ойланаш йолуш хиларна. Мюнхенехь вехачу нохчийн диаспоран жигархочо дийцира, политика а йитина, цхьана кхечу буха тӀехь цхьаьнакхета хьовса безара нохчий бохуш. Масала, юкъаралла кхолла мегар дара историн я маттан гонах. ТӀаьхьо шордан мегар дара цигахь дийцаре до хаттарш. Кху деношкахь Францерчу Страсбургехь конференци хилира «Барт маршо» цӀе йолчу цхьаьнакхетаралло кечйина йолу. Цуьнан Ӏалашо яра Европерчу нохчийн гулам кхоллар. Франце баьхкинера малхбузерчу ерриг а пачхьалкхашкара, ала мегар долуш, нохчийн юкъараллин векалш. Нохчийн Страсбургехь цхьаъ доло сиха барт ца хиллехь а, цу форумо гойту цу агӀор болх болабелла хилар.